Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan? Saudara-saudara, macam biasalah, sebelum kita mulai, kalau ada yang menonton tuh dan belum subscribe, harap-harap subscribe lah. Tekan itu lonceng supaya selalu dapat ini video. Video memang tidak cantik, grafik tidak ada, presentation kurang menarik, tapi insya Allah isi dia bermanfaat. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, seperti yang saya cakap pagi tadi, channel ini sudah mulai membuahkan hasil. Sudah mulai ada orang yang appreciate kita punya effort, kita punya usaha untuk menyadarkan pihak-pihak tertentu tentang ketidakpahaman mereka tentang beberapa skop, terutama etnik dan suku di Sabah. Jadi kita perlu hiburan sedikit lah, kan? Tadi pagi saya sempat sedih sebab saya masuk satu grup parti warisan, tapi peliknya tiba-tiba saya kena buang. Saya tahu ada sabotaj. Tiba-tiba subscriber pun menurun. Bukan menurun, tapi tidak laju macam itu hari. Saya tahu ada usaha-usaha sabotaj. Kita boleh kesan, kita boleh tahu, tapi kita biarkan saja. Nah, bila kita bercakap tentang hiburan, orang Sabah ini, tuan-tuan dan puan-puan, memang suka berhibur, orang happy go lucky dan pandai menghibur, ya. Tapi moral untuk video ini adalah bahwa apapun bentuk hiburan yang kita buat, kehebatan kita sebagai seorang penghibur itu, orang bilang lebih hebat jika kita menganggapnya sebagai elemen kita sebagai satu Sabah. Bukan suku-suku tertentu. Memang keistimewaan kita itu setiap suku ada elemen hiburan dia sendiri. Tapi paling bagus kalau kita anggap itu milik bersama. Oke? Jadi kalau kita mengulas tentang sejarah kehebatan penghibur-penghibur dari Sabah ini, kita kena pecahkan pada dua. Sebab di Sabah ada dua unsur. Pertama, mereka-mereka yang jadi artis di peringkat nasional, ya, di peringkat nasional. Yang kedua, peringkat tempatan, level-level tempatan, tapi tempatan pun bukan alang-alang. Jadi kita mulai yang simple dulu lah, yang nasional punya. Di ujung tahun 80-an dulu, kalau saya tidak salah, antara pelopor awal penyanyi dari Sabah yang paling terkenal adalah Datuk Peter Dikili. Masa itu dia belum datuk lagi, dengan Flora Santos, ya. Masa itu ada rancangan hiburan minggu ini. Jadi hiburan minggu ini ada segmen-segmen tertentu. Salah satunya adalah penyanyi dari Sabah Sarawak. Jadi yang selalu mewakili kita dengan suara emas diorang tu Datuk Peter Dikili dengan Flora Santos. Walaupun dua artis ini tidak mempunyai album sendiri dan sering menyanyikan lagu original soundtrack gitu daripada orang, tapi suara diorang memang sebiji macam dia telan itu keset. Bagus. Malah lebih bagus lagi. Jadi okeylah, itu tentang Datuk Peter Dikili. Lepas itu masuk di awal era tahun 90-an, semasa mula adanya rancangan-rancangan apa itu orang bilang yang main undi-undi Akademi Fantasia. Rancangan reality show, reality show. Pada masa itu kita punya wakil-wakil pun hebat-hebat. Kita ada yang pernah juara, Stacy pernah juara Akademi Fantasia ke-6 kalau tidak salah saya. Fik juara mentor, Ayu juara mentor. Banyak ini penyanyi-penyanyi kita. Ya, si Felix dulu pun hampir menang, tapi dia kalah tipis sama Maui gara-gara SMS. Itu moral dia kenapa? Sebab kita orang Sabah dan ramai-ramai mengundi. Kita ada Lotter. Lepas tu kita ada Rich dengan istri dia sekarang, Puan Velvet. Rich adalah antara pelopor grup grunge pertama di Malaysia. Ada lagu dia yang terindah, yang itu kamu itu. Itu Rich, dia orang penampang, handsome orangnya, ya. Lepas itu kita ada Asmin Mudin, komposer kita. Dikala di peringkat nasional kita punya artis-artis muda meledak, pada masa yang sama artis-artis asal kita macam Abu Bakar Ella, dia pun giat berkarya. Kita juga ada artis peringkat nasional yang tidak lahir daripada rancangan reality hiburan, macam Hamdan Rumolo atau Den Bisa. Dulu dia memang hebat di peringkat nasional, dia ada lagu-lagu yang bagus, tapi akhirnya dia memilih untuk bertumpu ke peringkat lokal di Sabah, sebab kebanyakan fanbase dia daripada orang-orang Bajau. Si Hamdan Rumolo ini atau Cikgu Dian ini dulu saya pernah satu sekolah sama dia, satu asrama di SMK Likas dulu. Lepas itu pada masa kehebatan Cikgu Hamdan ini pun ada penyanyi macam Cha, Nadia orang Tawau. Dia memang suara dia memang gemersik lah orang cakap. Nah, itu peringkat nasional.
Lepas itu, selain daripada bidang nyanyian, kita juga ada pelawak. Kan tidak asing lagi, Zero juara Maharaja Lawak Mega. Ini satu rancangan yang betul-betul memerlukan idea yang betul-betul super kreatif lah. Masa itu Zero berjaya menambat hati juri dan pengundi. Diorang punya lawan bukan alang-alang, Sepah tu yang ada si Jeb, si Syuib Madu, apa itu semua, si Rahim. Itu diorang punya lawan di final. Dan diorang juara. Pelawak-pelawak kita lah. Selain itu ada juga pelawak kita macam si Alex kan. Selain Zero ada lagi satu grup tuh yang badan dia tough yang handsome. Wala, kumpulan Wala. Diorang pun boleh tahan juga itu kumpulan Wala. Okey, tapi antara semua artis ada dua yang betul-betul meletup lah. Pertama, hidup ini bagai mimpi. Keklik. Sudahlah handsome, talented walaupun masih muda. Dan artis overall kita. Dari tadi kita cakap pelawak penyanyi, yang ini pelakon penyanyi pelawak pun dia pandai. Siapa lagi? Dia pun jadi presenter tau. Kalau bukan si cantik manis kita, penyanyi pokok kelapa, Marsha Milan Londo. Dia memang mewakili ciri-ciri khas Sabahan yang berkaliber orang cakap. Lepas itu kita ada kartunis. Di Semenanjung ada kartunis satire macam Zunar, ya. Tapi dia lebih pada politik lah. Ada si Kewi pun dia lukis-lukis di Akhbar The Star. Tapi tidak boleh lawan kita punya kartunis yang dua orang ini, Kenon dan Langkawit. Siapa pernah baca kartun si Langkawit tidak ketawa? Bagus pergi cek kamu punya otak. Ada wire shot gitu. Nah ini yang mainstream, yang di peringkat nasional. Kalau di peringkat lokal biasanya berpecah-pecah ikut suku. Ya, kita mulai dari yang paling top dulu lah. Kadazan Dusun. Lagu-lagu Kadazan Dusun orang putih dengar pun dia cakap Snoop Dogg pun boleh tidur lah. Eminem semua tidak payah dengar. Lagu-lagu Kadazan Dusun memang funky. Sumandak mantan Tamparuli. Itu lagu legend. Jembatan Tamparuli, Sumandak Tamparuli, Terila Muda, Proton Saga Kelabu, Sayang Kinabalu. Banyak lagu-lagu yang memang top lah orang bilang. Lagu-lagu Kadazan Dusun. Saya ingat lagi dulu masa sekolah, petang-petang lepas main bola, kita putarkan radio, ada segmen lagu-lagu dusun. Kita dengar suara Datuk Jok Teo Akang, Datuk Justin Gaisa. Diorang punya suara memang menghiburkan. Dia punya pembawaan lirik tu memang menggambarkan ciri-ciri apa yang benar-benar berlaku dalam komuniti Kadazan Dusun khasnya dan Sabah amnya. Lepas tu lagu-lagu Bajau Pantai Barat. Memang ada channel yang spesial. Saya masih ingat antara dua lagu yang terkenal tu lagu yang Pitu-pitu, suka kau pitu. Tapi saya kurang ingat, minta maaf, saya kurang ingat nama penyanyi dia. Sama ada satu lagi lagu dulu yang pernah saya tulis dia punya lirik tapi saya lupa. Lagu Raja Kobog. Lagu Raja Kobog, Raja Kelawar. Aku ne Raja Kobog, niak matai binobog. Ini lagu Raja Kobog, ini lagu Bajau. Tapi memandangkan komuniti Bajau, lingkungan dia agak apa, jadi tidak sekuat karisma lagu-lagu Kadazan Dusun. Nah, kita berganjak ke suku yang ada dua lagi suku yang ada localized punya artis. Lepas tu ada ini lagu-lagu daripada bangsa dari suku etnik Bajau Pantai Timur. Tahu-tahulah legend Jenes dan Habibul nyanyi lagu Leleng. Lagu Leleng ini tuan-tuan dan puan-puan, orang putih pun heran. Satu album itu dia ingat dia ada lirik mau dibaca. Tahu-tahu tiada, dia main pungut saja tu lagu. Tidak tahu mana intro, mana chorus, mana ending. Dia nyanyi saja. Kalau dia naik pentas, lagu yang tadi tinggal lagu baru lagi dihantam. Itu lagu Leleng ini. Si Jenes ini tuan-tuan dan puan-puan, saya pernah naik satu bot sama dia pergi Pondo. Masa itu 2 hari sebelum hari raya, hari-hari terakhir bulan puasa lah. Jadi kami naik bot macam time-time mau maghrib sudah. Time-time mau maghrib, jadi kami naik bot sama-sama. Biasalah di tengah laut ada marine. Polis marine ini mengawal kita punya pergerakan, mengawal ketentraman awam. Jadi dia tanya, rambut si Jenes ini afro, tonton, dia punya rambut afro. Dia tidak nampak macam orang Bajau, dia lebih nampak macam Bonnie M, dia punya rambut. Jadi si polis marine ini tanya, ini yang rambut mengerbang macam sarang tebuan ini orang mana ini? Saya macam tidak pernah nampak kau pergi Pondo. Selambas si Jenes jawab, minta maaf tuan, saya penyanyi. Ya biasalah orang-orang Bajau dia selalu mengatakan perkataan tukang di depan saya, tukang penyanyi dia cakap. Jadi terkejutlah
si polis baru tadi, penyanyi? Ya Tuhan, saya tidak pernah dengar pun kau ada album kah? Lalu si Janes cakap, saya penyanyi lagu-lagu bajau batuan. Barulah si Marin ini tadi ketawa, lalu mengucapkan selamat hari raya maaf zahir batin kepada satu bot itu. Memang itu. Lepas itu dalam Community Suluk dia memang ada lagu-lagu dia. Banyak album-album Community Suluk, tapi lebih pada isu-isu keagamaan, kerohanian, dan perjuangan pejuang-pejuang Suluk, macam kisah Haji Ban. Dia ada satu penyanyi komersil, kalau tidak salah saya nama dia Sian. Tapi dia dulu sempat bikin kontroversi. Sebab Sian ini, dia suka ambil lagu-lagu kerajaan dusun, dinyanyikan semula, dan ditukar liriknya dalam bahasa Tausug, bahasa Suluk. Tapi dia tidaklah mengganggu copyright, dia minta izin. Tapi ada satu lagu dia, lagu dusun Buaya Kinabalu, dia tukar lirik. Beginilah, saya tidak payah yang kasih depan, yang tengah-tengah saya ambil. Bulniu bagai magbulbul bilu, maksud magaga dua atau atu, bang dumatung anduin lihadu, minsanaun sulat murahun kau paru gurugu. Itu lagu sempat menuai kontroversi lah, sebab merujuk kepada anggota keselamatan. Jadi itulah orang bilang Sabah ini kelebihan artis-artis dia kan, macam Cikgu Den, dia punya lagu yang paling top itu lagu selepas dia masuk line Sabah, saudara, Kaaru Makapali. Itu lagu banyak orang menangis. Banyak orang menangis lagu itu sebab dia punya lirik betul-betul menyentuh perasaan. Macam inilah, lebih kurang saya nyanyi sikit lah. Kaaru Makapali, butasna kita oraya. Itulah lagu Cikgu Den. Tapi selain daripada itu, kita punya negeri ini sendiri pun negerinya cantik. Boleh jadi lokasi tempat-tempat perfilman untuk orang ambil idea. Dulu masa tahun 84, filem terbesar di Malaysia pada masa itu filem Azura, lakonan Datuk Jamal Abdillah dengan Datin Fauzi Ahmad Daud. Diorang berlakon di Sabah. Diorang berlakon di Sabah, di Gaya Center, di Kundasang. Dulu pun saya ingat ada satu Discovery Channel punya rancangan yang Survivor itu kan. Diorang bikin di Pulau 3. Diorang berlakon sana. Jadi nampaknya Sabah ini memang sesuai lah, orang bilang kan. Jadi jangan lupa tuan-tuan, hargai kesenian kita, hargai orang-orang seni kita kan. Ada juga lah yang sudah masuk politik. Si Jimmy Palikat masuk politik, Abu Bakar Ella pun pernah masuk politik, tapi diorang mungkin belum masanya, belum rezeki diorang, tidak sempat jadi politik lah. Jadi orang politik jadi penyanyi lah, mudah-mudahan terus berkarya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, moral cerita di sini, kita punya seni memang bagus, tapi seni itu akan lebih besar kalau kita saling menyokong sesama kita. Ya, contoh di Akademi Fantasia, kalau ada calon anak Sabah yang masuk, undi, hantar SMS banyak-banyak. Maharaja Lawak, Mega, Raja Lawak, apa-apa saja, undi, kasih menang. Ya, bukan bermaksud kita ini semangat kenegerian, tapi sudah setiba masanya kita mengangkat martabat dan derajat artis-artis kita. Ya, lepas itu kalau orang dusun menyanyi lagu-lagu dia, kita orang Bajau boleh enjoy kan, orang kerajaan dusun boleh juga dengar-dengar lagu-lagu Suluk kah, lagu-lagu Murut kah, apa kah, kita boleh enjoy. Okeylah tuan-tuan, terlalu panjang pula ini video. Sambil-sambil tu cari-carilah kaset di mana-mana, kaset lama, CD-CD lama, dengarkan, enjoy supaya semangat kesabahan kita itu, semangat kita mencintai negeri itu naik. Lagipun kita baru lepas pilihan raya, sekarang ada banjir, sekarang ada Covid, kasih hilang-hilang sikit itu stres. Okey.